Mi nombre es Roberto Aldemar Sánchez, del quinto B de SM. En este punto lo que tendríamos que hacer es loguearnos con nuestro correo que está almacenado en la base de datos. Por ejemplo, ingresaré con mi correo. Y nuestra contraseña. Acá una vez logueado, pues nos aparece una vez lo, y si nos vamos a la base de datos nos podemos dar cuenta los los nombres de cada parámetro. Y pues le podemos disminuir la velocidad y ya pues se va a reflejar en la base de datos. Como pueden ver, ya disminuyó la velocidad. Pues también podemos proceder a encender el ventilador y pues ya en la base de datos nos va a aparecer como true, ya no va a ser false. Y pues sería todo.